Traballadór timoroan iha estranjeiru kontribui maka'as ba ekonomia Timor-Leste, liuhusi remesas imigrantes millaun 167 liu iha tinan 2023. Kada tinan traballadór timoroan sira ne'ebé servisu iha rai-liur, hanesan Reinu Unidu, Austrália, Koreia do Sul, no nasaun sira seluk, kontribui maka'as ba ekonomia Timor-Leste nian, liuhusi remesas imigrantes ka osan sira ne'ebé haruka mai rai-laran ba família sira. Tuir Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, iha tinan 2023, osan husi traballadór timoroan iha estranjeiru tama mai Timor-Leste liuhusi tokon 167 dolar amerikanu. Ida-ne'e ketak fali, ida-ne'e ita bolu dehan remesas imigrantes. Ida-ne'e konforme dadus ne'ebé ke ami hetan husi instituisaun finanseira sira, iha 2023, totál osan ne'ebé ke tama mai iha ita ninia rai, husi ita ninia indivíduu sira ne'ebé ke servisu iha rai-liur, ne'e hamutuk 167,4 milhões. Maibé dadus mós hatudu katak ema sira husi rai-liur ne'ebé ke servisu iha ita-nia rai hodi haruka osan ba sira ninia rai iha 2023 hamutuk 81,7 milhões. Ha'u foku ba ita ninia ema sira ne'ebé ke haruka osan ba ita-nia rai iha 2023 ne'ebé ke hamutuk 167,4 milhões ne'e, maioria mai husi UK ka Reinu Unidu, ne'ebé ke hamutuk 88,6 milhões. Tuir fali husi ita-nia maluk sira ne'ebé ke servisu iha Austrália, ne'ebé ke hamutuk 43 milhões. I tuir fali husi ita-nia maluk sira ne'ebé ke servisu iha Koreia, hamutuk 41 milhões. Ne'e ba 2023 nian. Enkuantu ita haree tendénsia dadus sira husi tinan ba tinan, ka trend dadus sira husi tinan ba tinan sobre remesas ne'ebé ke haruka mai ita-nia rai-laran, kada tinan osan ne'ebé ke ita-nia maluk sira ne'ebé servisu iha rai-liur haruka mai ita ninia rai-laran ne'e boot, aumenta ba beibeik. Helder haktuir osan sira ne'ebé traballadór timoroan sira iha rai-liur haruka mai, aleinde suporta família iha rai-laran, halo mós investimentu ba negósiu ki'ik. Enkuantu osan sira ne'ebé ke haruka mai ne'e ho ninia intensaun ka objetivu saida, ita mós bele haree ida-ne'e tanba dadus sira-ne'e ita bele kaptura husi instituisaun finanseira sira ka husi banku sira. Bainhira ita-nia maluk sira-ne'e haruka osan mai iha Timor, sira ne'ebé ke haruka mai ho objetivu atu suporta família ka atu haruka ba família ne'e mak boot liu, hamutuk 152 milhões, husi 167 ne'ebé ke ohin ha'u hatete ne'e, 152 milhões haruka mai família, i depois ba nesesidade bisnis nian ka haruka mai atu halo bisnis ne'e hamutuk 38 milhões. Tanba ne'e maka ne'e hanesan ami fó informasaun sobre objetivu atu haruka osan mai ne'e ba saida, ba suporta família ka ba atu halo bisnis ka saida. Por enkuantu se karik ita hakarak halo sumáriu, ita ninia ema sira ne'ebé ke ita haruka ba servisu iha rai-liur, tantu liuhusi programa governu nian ho inisiativa rasik, sira ninia kontribuisaun ba ita ninia ekonomia ne'e boot tebetebes. Tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste iha tinan 2023, nasaun Timor-Leste nia osan ne'ebé sai ba rai-liur hamutuk tokon 800 resin, tanba Timor-Leste nafatin depende ba sasán husi nasaun importadór sira. Tito Silva, GMN.